Cativa non hai nada apremiante. Xente cativa de pensamento. Xente cativa por fóra e por dentro. Raza cativa, mente cativa. Leira cativa, colleita cativa. Estamos preocupados por se sube o IPC. Estamos discutindo como queda o PIB. A ver se me compensan os días de asuntos propios. A ver se a miña praza non lla regalan a outro. Xente cativa de pensamento. Xente cativa por fóra e por dentro. Raza cativa, mente cativa. Leira cativa, colleita cativa. Oh! Xente cativa, sen restricción, sempre que ficas agardando resurrección. Pasou a vida e nós planificando. Pasou a vida e nós planificando. Chegou a morte Chegou a e nós morte procrastinando. E nós procrastinando. Xente cativa, sen reflexión. Reflexión. Sempre quietiños agardando instruccións. Xente cativa de pensamento. Xente cativa por fóra e por dentro.